Bijoy Timung achor Birti Teronpi bang along katpidunjui. Hapjan asor Bijoy Timung abang Kerala kechongdat dam aphi kedamtang achiklo niphai 29 arni achor Beauty Teronpi abang hem pen avedet. Achor Bijoy Timung birta chelongsi ahem asor lapen adon arap atum aphan paridun toilo. Bonta thekpon longle pusi ahem asor abang Bijoy Timung aphan thanthulo. Bijoy Timung abang achor pinak apotsi Beauty Teronpi ajirpi atum aphan birta arjusi ajirpi atum thanlo. Bang alongsi dunjuilo pusi thanpon. Kedun adim lake Dongmukak Ingti hem pusi Bijoy Timung abang birta chelonglo. Bonta Bijoy Timung abang mekri meklang chuningripon achor aphan nang nahok le dun sitame hem chevangthunon, ne nangphan thangnat nangpupelo. Kai ateng chedothulonang pusi chuningripon pusi Bijoy Timung abang nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. News Report, Public TV Karbi Anglong.